сыноплъри, шубэфӏ дыдэ пщыгъ. Зэт мо, сыгъэплъыт. Щхьэнтхъуэт си пыӏэр. Псэ, дэнэ къипха? А пщэхуауэ, хьэмэ къуатыжауэ? Щхьэгъусэм къысхуищэхуа. Сщӏэура? Сщӏэ, мы тӏорысафэ эслъати, къуатыжа. Дэ тӏорысэр къысхуащэхуащ, мыр. Сэ сщӏэ мыхъуэрэ. Шубэри зыгуэр хъужынщ. Нобэ ещанэу, еплӏанэу фи дей сыныщӏохьэри, уи гуащэр щӏэсу слъагъу. Си гуащэр щыӏэкъым, ей. Дэнэ кӏуа? Ежьа сыт щӏа? Саратов щыӏэ, Саратов. Саратов? Саратов нэс, Саратов и шыпхъу сыт зыгуэр фи благъэ зыгуэр дэсурэ? Урыс защӏэ абы дэсу уи гуащэм хьэрф хузэпыщэну урысыбзэкӏэ? Сыт абы Саратов? Урысыбзэ хуей абы. Холодильник Саратов, пщӏэрэ зиӏысыр? Саратов холодильникым дэс зо, къыдэмыкӏыу. Щӏыӏэ тӏэкӏу моуэ сыхуейщ, щӏыӏэ тӏэкӏу моуэ кхъа къысщӏевгъэху жиӏати, мамэ абдей дэсым фӏы дыдэ щӏи къедмыгъэхуу жысӏати, дэтӏысхьа дэсым Алыхь и фӏэфӏыжу. Гъэмахуэрат ар абы жыдэтӏысхьэн хуей кондиционери ухуейуэ. Саратов нэмыщӏи Омски вгъакӏуэ. Омск жери холодильникыфӏ дыди щыӏэс. Щэхун хуей а жыхуэпӏэр. Ящэжу си фӏэщ хъун ар япэрей, япэрей.